amene azakhale president ndi amene tizati tatenga mavoti ake kumuyika apo yekha. Ndikutenga anthu onse 16 osalaja kwaphatikiza ndikuyika apo iyeyo akhale kuti mavoti ake akuposera anthu onse 16 mukaphatikiza. Ameneyo ndi azakhale president. Koma tikangoti kutenga anthu 16 kwayika apa ndikutenga mavoti a nambala 1 kwayika apa ndikupezeka kuti mavoti a nambala anaja akuchepa. Situation Malawi ndabweranso usiku uno nkhani imene ndabwera nayo pano kwambiri ndiyo khuzana ndi meki komanso momwe titizavotere. Sangano Mafulirwa anali pa MBC mutha kupita pamene popo I think inali zulu imene amafotokoza mene muzavotere. Ineyo ndingofotokoza kwambiri pamene ndapamvesa makamaka pa nthawi yoti mukavota. Munamvapo chizungu chimene chimachita kuti null and void. Mavoti amene amati samawerengedwa. Null and void mukangoponyesa amene bwino kumaona ngati mwavota amene amang'ambidwa. Ndiye apapa pofunika kumvesesana bwino timve tonse ndi Amalawi mmene tikuyankhula munonso tikuyankhula chichewa chomveka bwino. IPM sanakamba zimene zizi tikuti asogoleri onse andale akufotokozanso nkhani ya mmene muzavotere. Ndiye Amalawi ine ndikugwisa platform iyi kuti tiuzane pano yakavotedwe. Amene simunayisatire program ya Zulu pa MBC mukhoza kupita imene simakamba zotukwana amakamba anali Sangano Mafulira amafotokoza mmene anthu mungazavotere. Ndayika papa chithunzi pamene pali nkhope ya APM komanso logo ya DPP. Ovotera mkunzi wakale ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Chisango tinapanga kale. Ndiye mukakafikano pamene pachapote mukavota pa APM. Nkhope ya APM kuiziwa komanso chimanga timachidziwa. Mukangona kuti okay APM uja ndi uyu ali abayo. Kusintha ndiko kufuna kuja ndi ukukuli apako. Ka box kamene akukaonesako apanga kanchongi muli kanchongi kamene koko. Muonesese kuti kanchongiko kochongerako kasatuluke kupita kunja kwa nzere. Kakhale mkatikati mungochonga kati ena amene mata kugwiritsa kulemba mukachonga kasatuluke kupita kunja kwa nzereko. Kakangotuluka kanchongiko imene ndiye null and void. Vote imene yonse ikagwiritsidwa ntchito imene amangongamba kutaya. Ndeza kangatibu mwataya nthawi yanu kupita kumakalembesa kumene kujaja nchani mwansanga president ofunikira koma chifukwa kuti simunavote moyenerera vote yanu sikawerengedwa. Pamene popo Malawi tifuna kati mvesese mwamvemvemve. Ovotera tinamusankha kale ndi Professor Arthur Peter Mutharika chimanga chake pamene popo. Ndiye ngati simutha kuchonga mujamuka nchongi ka box kaja tikagwirise chala. Amatenga chala chanucho ndikuchinyika mu kainki kaja. Ndakayika mu kainki kaja koti mukadinde. Ndiyo muka box kamene kungotinda kuti dindo. Sikuti umbwezerera uko kuloera uko. Ndiye ngati mukuona kuti zimene ndapanga izizi ndalakwisa. Ukangoona kuti iweyo uli wapanga zinthu zoti kupitirira ka box kaja walakwisa. Asangano Mafulira Zulu afotokoza kuti kapepa lako mukabise. Ati mukabise makamaka kumene mwavoterako. Kumene mwavotera mwaona kuti let's say for example munasankha APM. Kama munasankha Chakwera. Ndiye mwaponyesa kanchongi kaja katuluka kunja kwa box. Ndiye nikuona kuti okay pajana nazo ndikangodusa kunja kwa box uko ndiye kuti ndalakwisa. Ndiye mukangoona kuti mwalakwisa kuti mutenge mmene kumpita kwa monitor ucha. Mukamuze kuti nenda lakwisa. Ine mukungopinda kumene mwachongerako kumene mwapanga kuti kunapanga chongiko kumene mwalakwisako. Ati mukumene koko mukapinde mukabise kukhale kwa jisisi faje kuti vote yanu ndi ya inu ndi amene mukumvotera. Ndiye mukapanga mpasa monitor kuti mwalakwisa musamuonese kuti munavotera ndani. Ati mungopinda mwaka jisisi iwo oso anaphunzisidwa munubwiro wa monitor aja akuti azati kapepa lakani koso akasunga mwaka jisisi. Ndiye akuti azakupasani lina. Tivesese pamene pamainda bambo. Akaza kupasani kapepa lakina ino mutangozindika kuti mwalakwisa aza kupasani kapepa lakina ndiye mukapita so kumene kuja mukapanga zimene ziwena kuchitikazo. Kamene kajama kasunga ndiye kuti kamene kajama kawerenga kuti akaka kasakana kugwira ntchito basi munthu uyu tinampasa pa edina. Chonde. Ka box ko tukika amenepo komanso akuonesa pa MPC pa Zodiac akunena amene mungathoka votera komanso kuzimvera program Sangano Mafulira Zulu anakamba so nkani imene iyi. Ngani imene iyi ndofunika kuti tisabalalika Malawi. Komanso onesese kuti panthawi yokavota suna mweso jangala ya. Chifukwa munthu ukalezera iti umapeza kuti wapanga zinthu zobalalika. Ngani iyi ndiyofunikira kwambiri tikusankha mtsogoleri. Oti ifeyo atithandize pa zaka 5 izi. Ndiye tisapange mistake mwayi chance chinthu chimenechi
tsiku limene timamuyika ife mtsogoleri limene timasankha mtsogoleri makhala tsiku limodzi mamene siso ochepa pamene masankha ino mtsogoleri mama mwake mumakuva zona kuti basi wina ndi wakuti koma matsiku onena kuti inuyo mukhale akukulamulirani kaya akulamulirani mubwino kulamulira mozunza kumatenga zaka 5 so zaka 5 itu simasowera zaka 5 ukoza kubereka mwana aja ndikukula ndikuzamuyambisa so school Sunday 1 pa zaka 5 ndiye tipene tikupanga izo iniyo kapena kuti zimene mukupanga kati Malawi ndi sogolo la ana anu tiyeni tisapangenizi bwana ndale tapanga background anthu akuthamanga ubwino wa Chakwera kuyipa kwake mwakuona ubwino wa APM mwauona Achakwera vuto limene ali nalo sakonda Malawi yayi Nyamata munamusankha nokha chifukwa anthu mafuna wachichepere tinasankha Chakwera tinasankha Chilima kuti atisogolere anyamata aja alephera vuto losankha munthu wonena kuti sanapange zinthu ndi mphawi choyambirira mistake kuti imene achitika ndi Chakwera chaka choyamba chija anali akukwirira mavuto ake kutibera ndrama kupanga izi ndi izi chanchani kuonesa kuti wina aliyense wakwawo wapeza ntchito ana ake aja ndikwaika maudindo abwino mwana wake niki Chakwera chokumpasa contract vaire tikunena pano kuira ntchito kuimbasoko ngotemvesese anthu ena amene mukuwaona kumayimba nyimbo kakumapanga yanchani ena mwayo anakwatira kumweko ena aja kuti munthu fufuzi munthu bwino ngati mene alili achina Henry Kachaje anakwatira kwa Chakwera ngotemvesese ndiri zinthu zina zakuzenda kuti sungazimvese ndipo ndi pa family ndifanya kanthu ena kama chemera sikuti kumakha kuti chemera mukoti muwaonese kuti achina gospel kazako anakwatira kwa achina Tembo kuyambirira ngazi wa sanadisi anakwatira kwa Tembo ndiye mukamaona zinthu zina zakumachitika ino mmangoona ngati kuti anthu amakonda nisikukonda ndi anthu amangopanga zapache family ndi zapache family MCP inapanga zake zambiri mwina yena nusumaziwa Dramea House ndi Malawi Congress Party Dramea House munivesese chayamba tingochula pozo chepa zoka chayamba ndi Malawi Congress Party munivesese achina kamuzi wakadamaja ndi Malawi Congress Party Press Property ndi Malawi Congress Party tingoenda kuti china chayamba ali menemo ndi zambiri anatibera kokwana aira zambiri ino mukamaenda town munjamo mukamaona ma building aja ino musamaona ngati kuti building anja ya city ayi ndi ya kamuzu mene ili Dramea yonse jayo ukakhala property ya kamuzu ndi kumaka kamirabe kumaenda kuti afuna kale mboma chimene akufuna ndi chani andi anthu analamula kwa zaka 30 ndi kuliso 5 years izi 35 years simungapasa anthu omwe kuti alamule mpaka na zaka 100 chifukwa Chakwera ine ndi wa situation Malawi ndine wa media nkhani zimatipeza timachita kusankha kuti izi tisanene za sensitive izi somwa kuti za imfa ya Chilima zija zonse zija tinapasula information elo kuti mpire kulilongwe kuchako ama ku headquarters yako yera 30 mena namphera Chilima uja china chicho samaziwa koma chifukwa kuti nkhani za sensitive anthu amangozisiya zambiri zizaululika mukamusankha president wina koma Chakwera chokuti akhale pamene popo imfa ya Chilima sizafufuzidwa mukundivesese so tiyeni tipangeni zinthu mosamala nyamata uyu anyamata amene asankhawa vuto lake ndoti amafuna akwirire kaiti mavuto famu uziwa tukumala kuja kulumphawi ndi anthu ena walibe background yomveka bwinobwino makamaka financially amangoti tikapanga chuma kuti tikapanga chuma kuba mena ali asina simple chichola achina Richard Chimwendo Banda akulimbana ndi Norman Chisale ine mukungoona picture kuti Norman Chisale anapanga zinthuzo mu 5 years Norman Chisale sanayambe kugwira ntchito ndi Bingwa Mutharika yekha anagwirapo ndi Abakiri Muluzi anagwirapo ndi Bingwa Mutharika ndikugwirapo ndi Joyce Banda ndikuzagwira ndi APM kodi bazaka zonsezi munthu angakhala pana ndalama Richard Chimwendo Banda ndi olemera pano pa nyumba zimene ali nazo nyumba zokha kuphatikiza ndi ma hotel zikwana 70 chakuti nyumba zokha zimene ndi maloji omuphatikiza 70 chakuti zina anagula ku Cape Town kuno zina anagula ku Zambia zina ku America huko niki Chakwera anagula nyumba kumene kucha ku America kucha zina anagula mene machina Chakwera ndiye nyumba yosanena mu Sandton ku Johannesburg ndi kumalo kodula kwambiri koma manduna za MCP zinagula nyumba kumeneko so anthu mwangu alemeresa so tisamapanga mistake chifukwa kuti tikuziona kuti aliyense amasupport amene akumfuna koma kusupporta kumene ine mukusupportako mukupangisa iwaja kuti azinkana alemera na alemerabe ine mukuvutika tikamanena kuti dziko likusangala right timatengera kuti ine mukamathamanga ti ma business tanu muzipanga ka profit ndalama sonkumasunga
ngati ukugwira ntchito uzigwira ntchito kumasunga suchina sikuti kugwira ntchito ndalama kangula chakudya yathira pomwepo ndiye kuti there's no progress my friend. Uzamwalira osasiya ulo kumanga ulo nyumba ya anako palibe, uzafa uli mphawi, anako so azafa uli mphawi. So zimene tikupanga ife Malamu nje kuti chakwera pitirize ndiye kuti ife tikupanga create umphawi osati wa ife chifukwa ife takula kale koma ana obadwa pamene family ya chakwera izakhale kulemera kumangolemera napita be family ana aka chakwera anawo ngati mene kuli kwa Kamuzu kuja ngati ndakuuza kuti drama ya house ija ndiye ajeni akamuzu chayamba building ija ndiye akamuzu zinthu zimene zikupanga drama Kamuzu anafa kale koma kufamila kwa Kamuzu kuja akungoja be drama sija ndi mmene salili chakwera zimaliro jana mangamba anthu azakhala kuja for the rest of your life anthu alemera tete achose. Professor Arthur Peter Mutharika bwino wa Mutharika sakubera kuzakubera drama. Mutharika anapanga kale zinthu chifukwa chake Mutharika palibe munthu amene anganene zona kuti Mutharika anaba drama palibe. Nkhani zimene akukoka nkhani za 125 million imene makamba jori anachita kupasidwa komanso ndramayo anayibwezaso. Inuyo ndikufunsa Malawi ndrama zimene wabacha kwera pakati apa anabwezapo ndrama alipo nduna ina kimuna yona zona kuti ali ndi pali allegations zoti anaba ndrama kuti wabwezapo ndrama. MCP ngabweze ndrama kubweza ndrama kujatu kumakhala mtima kuti anthu akunena kuti ineyo ndaba ndrama yanja okay tengane ndrama. So APM samaba kulakwika kumene ndikukuona kuti APM ndi olakwika kuti sakufuna kuimali chifukwa kuti wakula. That is not valid reason. Akwena abwese reason chifukwa chomveka komanso choyenera chotina kuti APM osati wakalamba. Anakanena kuti APM amatibera ndikanena kuti ndizoona koma APM samaba. Iniyo mukane kuti anabwera nkhani yona kuti APM amapha Albino. Ino APM uja uko anakhala kupha akanapha Chilima. Mukuziwa zona kuti Chilima anapanga chiwembu choti aphe APM ndi Kariati. Sikula nanga mangali kwa chakwera kwako. Ziwembu zija zinayamba kale kuti anthu ajamafuna kuti mu audio ina yake ndapanga share pana mena anapanga share audio imene ndi ya DPP press enso naipanga share mpira pa timeline mukaione. Imafoto kuza kunena kuti APM anayankhula kunena kuti pali audio ina yake imene ikudusa munthu akundifunira ineyo is wishing me dead akundifunira ine kuti ndife. Koma I want to advise this child kuti wina aliyense akhoza kufa. Audio yitu tutamakambirana komweko ndi tamene yoyo APM ali kunja. So maupo ofuna kupha APM Kariati sana ayambe lero ndi Chilima. Ndiye ataona kuti icho APM uja anatulukira anthu aja. Ndipo amene anazapanga create UTM yawo ija ndikuyamba kumalimbana ndi DPP ngati DPP yoipa. Ndifuna ndikuwuzeni ngati Malawi munomo muli chipani cha ngwiro chimene chopanda magazi. Chosori si cha sataniki chimaopa Mulungu ndiye ndi chipani cha DPP. Ngati mukufuna muzi agona kukhomo kosaseka ngati mene magone na mbuyo muja muvotere DPP. Koma ngati mukufuna nkhaza za MCP ndiye voterani MCP yango kuonesani koma mmene muja ndi mmene imakhalira MCP imapha nditu. Anthu otuuza analipo ambiri Bakiri Muluzi anatuuza mmene MCP imaphera amatuma anthu. Inu mwaonapo recently ifa ya Rafu Kasambara. Rafu Kasambara nampa ndi poison lero ngangonena kuti yayi wamwalira madwala yachani nkhani zake zosamveka. Rafu Kasambara pano pa hivi anthu ambiri akumpoto nkhani imene simafuna kuikoka akamtenga vitumbiko mumba uja anamutenga kuti akhanga da secretary nkhani manager anthu akunkhata bajasa kwa boza mbiri. Rafu Kasambara imfa yake ikuena kuti zafufuzidwe. Chilima imfa yake ikuena kuti zafufuzidwe. Muzaona kuti anthu a UTM alibe nazo ntchito sakufuna fufuza za imfa zimene zija. Ndipo apapa tikamakuuza zona kuti MCP inalipira UTM kuti zitu kwa na APM. Mwaonano apapa sakufuna kuzaso nkhani ya Chilima zama kandu lighting zija zatha. Chifukwa chani uyuyu Kariati ndi amene amafuna kupha Chilima chakwera. Ndiye chakwera uja nango ta ningophapo Chilima. Ndifo chake Kariati sanga kamba ifai kuti Kariati ampanga uoni kale kuti should you continue this thing kumana kuti ineyo napha yanjani Chilima iweso upita. Nkhani yako ya treason ijayo iwe uzakhala mundende for the rest of your life. Ndiye kuopa amene pachapa nalo kulanda ndalama zija tera apapa tikamana zona kuti UTM ikugwira chito ndi MCP sikuti kungonena nkhanizi. Nkhani zimene zijazo ndizoona. Ifese tingabwera pano kuza kuna mizani. Kumwamba ukuku kuli Mulungu. UTM inapasidwa ndalama. Koma ndakuzani kuti ndalama zimene zizi zimene anapereka anali wajani ndi chakwera imapereka ku Nigeria. Nigeria jama tumiza mene kujenga finance ya wajani wa UTM. Ndiye muzaone nchifukwa chake amati akangokhala ndiye kuli anachita ndalama zata wapasa anapasa UDF anapasa UTM. Ndiye muzaone sanga apange nsonkhano osakamba nkhani ya DPP. Sanga kamba nsonkhano osatukwana APM. Funso kumanena kuti kodi amene akulamula ndi APM chimene chikulamula ndi chipani cha DPP.
amene apangisa kuti chuma chatu chifoke ngati mene chafokeramu ndi DPP maisa ndi MCP. Why are they attacking APM? Innocent man. Ndi pamene mungazifunse kuti jealousy iyi si jealousy yongobwera ayi. Anthu wadi apasidwa ndalama. Kukana khala zona kuti anthu achisana apasidwa ndalama. Eti kapena anthu aja kuti apasidwa ndalama but they are not interested to insult APM. Pano pati kunena pano akanakhala ali chete kumangopanga msonkhano wawo uja kumangowapanga kuwauza Malawi zimene zachitire komanso okhaziona nkhaza zimene zachitika apa komanso kuvuta kwa makobiri mdziko muno. Zimene Amalawi akuyena kuti amvetu. Amalawi sakufuna kumva zona kuti Peter Mutharika wakalamba. Kungotero wakalanyula. Chifukwa mistake imene kupanga UTM, mistake imene kupanga MCP, mistake imene kupanga UDF, before anthu aende pangwirizano pa utatu wawo. Atazagawane mavoti. Mistake imene kupanga anthu amene wawa ndionena kuti akunyoza munthu amene Amalawi akumfuna. Ndi amene munthu matha kuti ine ndawo za UTM kuti anthu amasatira munthu amene iwe ukumunyoza. Ndi anthu amafuna kana kuti chifukwa chani uyo yakunyoza atawo. Koma atawo sakubweza. Ndi chifukwa chani? Inyo kabambe akhale kuti munthu wako amagwira ntchito bwino. Amagwira ntchito ku DPP komweko. Iye ataona kuti mene mujamu DPP mujamu mulizola kwika. Bwanji sana tuluke. Koma nalibe komwe kuja. Anangobisala kumapanga fund ndalama ku UTM kuja iye ujali kuti ali komweko. Munthu uyo anali governor bank ya ikulu Malawi yonse, Reserve Bank. Kodi akana kuti chuma cho sichimayenda bwino. Masa yeye ndiye amene amayendesa chuma. Iye ndiye amene ndiye wina amapezeka kuti kakumakhala kuphisiridwa, kakumakhala kuti zomwezi zosamba ngati patiricha kaliati zomwezi zotemera. Akuza kuti APM sana amwe bwino, eni fwe pasokana. Chikhalirecho amene anali ku Reserve Bank CAPM anali kabambe mweyo. Kaya Malawi kupanga reason kumativuta. I don't know kuti anthu ena literature munapanga bwino. Ena ngati literature munaipanga munasema emphasis takati ngane mabuku a literature acha. Kula china Modern Chako, kula china Look for Rene God, and Sang Song, mukatenga mabuku amene ajawo, muawerenge mabuku aja mumalize ndiye mumvesesa. Literature imachapa mutu kwambiri. Na if ngati mapanga za politics, ukatenge ma literature uzikawerenga. Literature imakuchapa mutu ndipo imakuuza kuti zimene kuchita za things pale makwese amene inepa sogola pa ndikumana nawo. Pa zimene ndikupanga izi. Chifukwa munthu amene anapanga ndali bwino. Ndali amazisata bwino. Amazazona kuti zimene zikuchitika abubuza ndiboza. So, ndikuziwa kuti apa mpikisano ulipo. Koma nkhani ndionera kuti akamana kuti vote ndi mtima, vote iyo ndi kali ya IPM. Akulu. Kunena uku tukulengeza uku ndikomaliza. Panopa mwaona maaudio a DC anayamba kucheperabe. Ulamulo wawo chakwera kuti upitirire. Sabazapezeka munthu oyankhula kuzuzura boma ile. Chifukwa kudzakhala kuti aliyense adzakhala kusamula moyo wake. Ife zonse zitizatenga tizalongeza kunjikapo kubango kuyang'ana kuti chisango chimene munapanga ndi chimenecho. Ndakuwuzani kuti azungu anena kale kuti mukangopanga mistake apa. Anayankhula ku anthu azungu ena ku Britain aja kunena kuti musankhe mtsogoleri amene amaganizira Amalawi poyambirira. Anakamba chizungu chanena kuti vote for the leaders who put people's lives first. Anatero the first period ikhale ya Malawi kenako iwo koma muzaona kuti iwo amatenga moyo wawo kuika pasogolo pa iwo achakwera ndi akazi awo aja Monica ndi anawo ndi anthu akubanja kwawo kuja kenako amaza kubaganizirana za Malawi. Federeza pano akunena kuti afuna asise mtengo. Ife timaona ngati akamana kuti akusisa Federeza uja azaika pa 4000 ndi kanthu chatu akuti kusisa kwakhala pa 80000 komanso 183 depots amene akhala kumagulisidwa ma Federeza amene akhala pa Lilongwe. Kumwera 83 kwina kuma 70 kwina kuma depot 50 koma kuti pa 80. Ife timaona ngati kuti amusisa afike pa 4000. Imwe jana tuuza osanena kuti kuma tuuza zo Federeza azamuika pa 8 amusisa kukhala pa 80 komanso selected areas. Fonso kumana kuti why now? Takati kungamba kukamwa zaka zonse 5. Iniyo ni mboni nenda kanukulu hapa na live. Palipo munthu amene ngani kuti sama ndio nenda kupanga ma live yanga. Chakwera namuza kuti tasisa Federeza Japano. Lero akufuna apange pusi kuona miza Malawi kuti afuna sisa Federeza. Pano. Why reducing Federeza prices right now? It is not even 400 something thousand. I mean 4000 something. But it's from 170 something thousand to 80,000. Apo singa kuti price apanga decline yapanga so increase.
asisi apike pa 4000 ndi kanthu mena manena paja ndipo akamakuza kuti fertilizer tamusi ofika pa 8000 muze kuti iweyo ukunama tikufuna usize pa 4000 ni kanthu kodi kanthu amamunenayo ndiye kuti amalawi nkhani ili pano ndiya tizavota bwanji chonde ka box kamene koko muonesese kuti kasatani musachonge kutulukira kupita kunja nkatikati mene momo kuvotera zavotera Peter Mutharika tikufuna Peter Mutharika uja azawine one time azawine 60 plus chakuti kapena 70 plus chakuti tivotere Professor Arthur Peter Mutharika ngani mukufuna umoyo wamtendere zese zimene zikunenedwa izi akungofuna kuti iye uja asatani asaimire ini mungona nkhani zimene ndakuza zimene akukoka zazi zeni ayi wakalamba tamonani mwangu nkhani zimeneyo mmako mwathu mutindi azinkalamba amene ndi amene akuti ndiza muzambiri monveses APM iwe upire ku biography yake ukafufuze ukaone kuti tapita mukafufuze online kuti APM wapanga zotani paziko lapasi pano kodi akuchokera kuti kodi APM tikanena kuti Professor Arthur Peter Mutharika ndi ndani ino anyamata ambiri ena muli ma university ena muli ma high school ena kaya ma secondary school abo mamwewa tagugulani mungugule chakwera mumuika hapo mungugule Peter Mutharika mumuika hapo kampanga AI ikuuzani kuti Peter Mutharika ndi ndani nkalasi mwanu iniyo magazi amene muli ku ma investor aboma kan ma private investors amene munapita ku school tisiye kwanza athu amene ali m'midzi koma tikambeza kwa anthu amene mmazisata ngini amene mukawerenga chinthu chomwe machimvesa fa kuliko kunthu amene kuti ku school unapita koma kuwerenga chinthu chimene mbedo amene posacheva tikamba za anthu amene ma graduate ino amene so you are close kuti mpange so graduate kusikalasi mwanu mumakhala magazi amakhoza maiso zimene zinakanduka kamba kambiri mbiri ino magazi amene muli pa Chancellor College amene muli pa Polytechnic kaya muli ku pano paka mukuti ka Mumbasi ka whatever magazi amene muli pamene papo ku school ko klasi mwanumo muli adaina kama pancha yeve ino kumajira ona kuti ine amene ne makhoza ine kasi chomwe nene chabo ndili pa university panopa kuma edai jojo ndi chigasa se icho chimabwera ndi ma distinction chimangobwera ni ndodo ndene ndikukamba zimene point yanga ndionena kuti mmene munthu imene amakhonzera Professor Arthur Peter Mutharika ini muonapo pa Chancellor College pomwepo panali magazi ena kuti anaphunzira pomwepo komanso anapezeka kuti ndi aziphunzitsi akuphunzitsa pa Chancellor College pomwepo so Chancellor College ino amene maiziwa si school ya masoya ya Malawi ndi school yoti simangotenga mphepo bwera kuti phunzitsa ana kumene kujako kuti mphunzitse mwana paka akhale graduate azikankhula zomveka kubwalo uko siku ndi chinthu cha masoya chimene chocho ndiye Professor Arthur Peter Mutharika uja samaphunzitsa so ma university ya Malawi idwayi amaphunzitsa school za ku America University of Law Washington DC Washington kumamphunzitsa nzungu ini munamva pa kuti achipani cha Congress I think chipani cha Donald Trump if I'm not wrong akafuna kumakafunsa anthu amene anapanga za law kuti kwapanga konzati mwina zina ndi zina sakuziziwa ati amakampeza Professor Arthur Peter Mutharika find out ati kuli amachira kunena kuti kuli mfana adai naga ku Malawi amene osama sura bakhani yalo tumapita kukafunsa amene kuti apa tikate trebwaji apita Mutharika chomwana kuti aimwa kuti so Peter Mutharika si munthu amba point ili apa ndonena kuti munthu amene anaphunzira andi zimene amaphunzira zo amazisungadi mutu sikumakhala kovuta kupeza ma solution mwachisanzo ino nomwe muli apa pa mafanzi yanga lero ndimafuna kumakamba zinthu osatizo kuti ndizipanga shield ili munthu wake pali kondwani kachamba ndimene ndilili ineyo simungatifanizire yayi monevesese ndifanya ni simungatifanizire ine ndi kondwani kachamba faka kondwani kachamba uja ndophunzira kwambiri ndifanya ni ine simungatifanizire ndi Amodoni Bagaya ndifanya kuti Amodoni Bagaya uja ndophunzira kwambiri ndifanya ni ineyo simungatifanizire ndi Pemphero Mphande chifukwa kuti Pemphero Mphande uja skulu so anachitaso bwino now inuyo mwanthu amene ndachula mayina wati msiye chabwino Amodoni Bagaya chifasa na tipangirepo china chake komabe ndona kuti andi PhD right ndiye tikambeza kondwa ngwira tikambeza Pemphero Mphande ndiye tiliso ndifana wina wake amene of course za university sana apange komanso ndi chigasi na madingo ndimuoneze ntchito zawo zimene akupanga background muzasatira kumala kuja kukuletu ku anthu oyimba ambimbi sinifuna ndichule mayina ena amazicha kuti ni graduate but they struggle koma kuti ni graduate kumala kuja kukuli madolo kuli anthu ena ake kunena kuti nyimbo anangozisiyapo
koma they are too progressive. Ndisachiro za gwamba chifukwa kuti gwamba kwawo ndikolemera. Right? Ndikambe za woyimba wina amene ine mutu wanga amadusadusa. Amamuti young keeper namkuti kandi hyphen kamkuti king mfumu hyphen ka whatever. Koma uyu timamuti young keeper kale. Ini mumfufuza young keeper muno bwino mukamfufuza young keeper muno bwino. Muona kuti kuma shows ambiri sapezeka kuti lero kupita ku show kunga dawa panga chinadano zongo mango yaluka. Mafana kuti ndale amakalibe nazo ntchito kuma amaja A to Z magasi. Ando amene aja ndamene timafuna. Pale mulemba mapanga graduate sopa sajura pa mulemba so ndidoloso timamva sizona kuti naso lecture kuna wake. Mulemba na foto kuzozona kuti artist ya muntu kakhala artist umafuna soka kuti unapita ku school ndi zimene umapanga zimakaza nze. Ndifanye kumuzaona anthu ake sani mbana ndikupusha ngini ya mfama khala kuti mutu mumu ndi gas. Point yondenena kuti tikamutenga Chakwera ndikumutenga kondo uje ndano uyu Chakwera ndi Peter Mutharika. Chakwera ali kutali kwambiri. That's why the guy is struggling. Muzaone iye ujama kangati robot kapena mmene maendera mphepo. Iye samapita kumweko. Iye ujama amaona kuti kodi anthu akukamba kwambiri za ndani wakuti. Ndi sankha amene. APM samatenga alizona kuti akufuna wakuti. Ino ndi ma vice president angati amene anthu amapanga recommend kuti APM atenge. Kula dai na gali kuna desesi ndiye kuli adawa enawa amukuti akuta Nyamirandu. Kuli Dr. Kabambe. Kuli Pere Muluzi. Anthu ena kama chita kucholena yake kwambiri anthu amati achene kabambe ena amati ayi ota Nyamirandu. Muone sese. Kwa muzaone sese kuti anthu amene amakondo kwambiri acha kuti muaone sese. Sinifana zichula maina anthu acha kuti muaone anthu ambiri amanena kuti koma tikufuna wakuti. Muzaona kuti ndi ochokera so chigawo chakumene kwa munthu amene amachokera. Ena wakupanga ife kuti ndi wakuchipani kwawo. Peter Mutharika anasankha munthu onena kuti chita wina yake chavuto uyu ndi wophunzira kwambiri sangachititsa manyazi. This lady can represent us. Ndiye muzaone Michael Yadi ndi munthu wamkwizi kwambiri. Ali ndi nsanje yomvetsa chisoni. Michael Yadi of course ndi wophunzira naso akuti ndi PhD. Jessica Mbura naso akuti ndi PhD. Ndiye kuli amaya wa Dr. Jenasa ali ndi PhD. Koma kuti muone ma PhD anthu amene wawa mwafanizire. Muzabuza kuti Jenasa uja ndi katundu. Ngati munthu wamayi ukhandi PhD pa Malawi. Nukakhala kuti analipo judge. Anakhala patone cheno. Sizo ndi zamaswera zimene zonso. Inu amene mmapita ku school magazi amene ndiniwe graduate. Nkhani imene imukwizo bwino bwino. Si munthu amaswera. So Peter Mutharika uja naye adayiwerenga kale kuti uyu ndi dolo. Now those anthu aja amene akukamba zoyipa za Dr. Jane Ansaja. They know kuti Jane Ansa so wachibwana. Nazi kafika pa leadership. Amapanga treat anthu. Now anthu amene ajawo ndi akatangale, anthu aja ni milandu yokupha. Ndakuzoona kuti ulo kuti azakhale vice president, uyu vice president. Mdziko muno muzakhala chibwana mulibe. Ulamuliro wake uzakhala ngati wapingwa Mutharika uja. 997 hapo. Kumakhala manemba line ndi wankabula. Koma ndimadini kanyama ndimakondo mabwera usiku ntazamene kaunda pita ndimakondo mwakacheza ndimangondo kuyenda ndili kubangwe. Ndili kundira ndeni kubwera mene kubwera usiku. Koma kuti ndilo mukabula muja mu community yanga ine ndi mayimisibwa kuti apa pasuku lo watu kufufuze bwino bwino umakhala kuti anyumba namba yakuti tiye komweko. Ane maudu amantenga pa kuzandifikisa pa kompanga wo ati amakhala apa. Akati anthu aja kubwerera. Ulamuliro wa DPP umenewo. Anthu kumakhala safe. Akamanya kuti chitetezo, chitukuko, chilungamo. Sizimakhaza maswera. Ndi zinthu zimene zimachitika kaya. So these people that trying to block Jenasa uja block APM komano avitu mbi kumbaja sangafika pandani. Pali mamedia ambiri amene amampanga recommend kwambiri vitu mbiko mumba. Lero ndi macheza ndi magazi nake akukaronga. Chakwera Samuel. Akuti ife chifukwa kuti Chakwera janatenga vitu mbiko mumba ndi mwina hata nkakule kuma Chakwera yebo lamula mopoira komano namuza kuti pamene pali vuto. Ndifanya kapempera mpanda anakamba zona kuti ngati uza votere MCP chifukwa kuti atenga vitu mbiko mumba. You are stupid. Anakamba zimene. So tizitenga anthu ona kuti ali ndi kuthekera kuti kuti pata kuti pabwera mavuto akuza mapeza ma solution. Osati kumachita kudikira kuti mukoza kuona mmene akupangira vitu mbiko mumba ujaiti madecision akufuna kupanga amangoti akangonyenga ndi akazake uko basi usiku zalizeka ngombe mawa angona kuti mandi panga chakuti uyu wazuka ali pa media basi kuambira lero ziti panga mangu makuti cement akupangira muziko mumwemo mamuti mungokambira na mwangu makuti panopa they are wasting money akutenga ndalama pamene mungaona kuti asogula midiya osimagwira ntchito muno bwino. Why can't you sit down kuti mu 7 dramazo my dollars amene ndinawo mukutenga dramazo chifa cement kuchokera kunja they use dollars akutenga ndalama zomwe zimakagula cement kujabweza ali kumsisa simukuona kuti pali lose pamenepo
ndi business onena kuti sangapire patali ikuluza ndi boma. Now chimene chichitika misongo atochitika malipira ntchito yake sioneka bwino because these people they are not protecting our business. Ma business ochitika Malawi mu opanga so Malawi ntchito zombe ndamenamo fitumbiko mbana kamba zona kuti zimene zalibe nazo ntchito. Akungopanga zona kuti bula cement zipeze koma cement ikupezekera kuti. Chifanga timukona kuti cement 26,000. Fine. Ikupezekera kuti Lilongwe munthu ali ku Nsanje. Kula chiko ku Nsanje apita kagule fertilizer 26,000 ikulowa bwanji kulowa more than 50,000. Pali nzere pamene ndo pamene mukana kuti tindi aphunzitsa ona kuti klasi muja anali ma average. Makonzera kana ma average yosati ma distinction. All bis hama mpezaso. Mavuto kauka azisoko. So TN tikavote mwanzero. Tikuseka live pokachonga osaiwala. Ovotera Professor Atabira Mutharika. Mukavota zambiri zasira muziko muno. Ka box kamene koko nkati kati mwa box mo osapitiriza kasi mfuna kachonga mukagwisa chiro chala chanicho chimene mukakanyika nkati mwenemwenejo dindo pa APM. Iweyo kungovotera APM ungoziwa zona kuti ndipo kamavota mujazipepera ambuye ndikuvotera ndasankha mtsogoleri uyu tikufuna kuti mutithandize zinthu zisinthe muziko muno. Osati amaumawa kuti kuwavotera koma zimene kupanga ndi zawo zosafanana sonde ya Malawi. Osavotera chakwera chifukwa kuti ndi wakwanu. Uyu sakukuverani chisoni. But the end of the day achewa ndi amene akutukwanidwa abantu paziko lapasi pano. Achewa kupita ziko ili mtundu ina akakuti ati wachewa ku Central Region ndi amene kuzuza anthu Malawi. Musatukwanise anthu. Ndisana malize kweni ndifuna ndi auza MCP kuti mukamapanga ziwombo zanuzo chifukwa ziwombo zati mukhamu kupitirizabe akuti ziwombo zambiri zichitika pa nthawi ya zisankho iyi. Mwatenga zikwanje chanchani akuti mwanazona kuti DPP ili pali chiopsezo yona kuti DPP itenga boma. Ndiye mwanazona kuti mukhapa anthu boma limene DPP salitenga mupheka iyayi. Enu mute madi anthu. Ndiye tifuna tikuwuzeni kuti mukamatema anthu musagwiritse ntchito anthu agule. Ifa gule uja amayimira ife wa Malawi. Chikhalidwe. Mukamatema anthu anu musagwiritse ntchito achewa. Sitikufuna munthu azana kuti achewa amatema anthu. Sitikufuna kuva zimenezo. Mukamatema anthu anuwo tukupanga no fries kuti mukamatema anthu muzivala makakano a MCP. Kuti anthu aziziwa kuti mukukapa ndinuyo. Musagwiritse ntchito anthu agule, musagwiritse ntchito achewa. Tifunga ngati wewe uli mchewa kumaka ntema munthu iwe si mchewa iwe ndi wa MCP. Pali kusiyana pakati pa anthu atatu ndakambawa. Gule, mchewa komanso wa Kongresi. So iweyo ngati uli mchewa kapena wagule ndukalo wa Kongresi. Ziwa kuti iwe si wagule komanso iwe si mchewa iwe ndi wa Kongresi. Pamene timvesesane bwino. Ngati uli mulomwe ndukalo wa Kongresi iwe si mulomwe ya iwe ndi wa Kongresi. Kandi wensena wakalo wa Kongresi iwe si nsena. Iweyo ndo wachani kodi ndo wa Kongresi. So eneyo azanga agule. Sino wa Kongresi kuti mukavotere Kongresi. Ineyo ndo agule. Ndiye musamapanga za Kongresi. Koma ngati ufuna kupanga za Kongresi, panga za Kongresi utavala uniform ya Kongresi. Musavale zinyawu zija kumaka opseza anthu. Chifukwa anthu aziona nkope imene izipa kapena mbiri imene iti izipa ni mbiri yachewa komanso mbiri imene pa zaka 5 imene yaipa mbiri yachewa komanso mbiri ya anthu agule. Kuyiwala zona kuti zimene zakupanga akutuma ndi anthu a MCP. So ife tikupe mphani pano kuti mukapanga ziwawa zanuzo muzivala makaka anu a MCP. Koma musagwiritse ntchito gule, musagwiritse ntchito achewa. Ndi anzatu ndi abale athu. Ena mwa ife mafamily athu ambiri ali mu Lilongwemo. Achewa anatiberekeraso ana ife. Ndezima ndikhuza mwana kuti inezima ndikhuza kumaona kuti munthu uyuyu akutuka na nchewa. Munthu vesa kani bwino. Akutuka na nchewa. Waona so nchewa wonso ambiri so ina ndi azibale athuso. Asatipisire ntundu wache wa uyu. Uyu azipanga zaka za Kongresi. So akongresi tifuna tikuuzeni pano. Munanamizana ndi mafumu ukanyengerera tifuna tikuuzeni kuti mafumu wangu khala mafumu koma they don't own people. Anthu ndi a Mulungu. Ndiye mutasa kunamizeni kuti awa ndi anthu wanga. Pasapezeke mfumu yomanena kuti achewa awa ndi anga. Achewa si yako yayi. Achewa ndi a Mulungu. Asiye na anthu apange chisankho mwakufuna kwawo. Ababa munthu sanga dinamiza aliyenso waona mezi ukhalira. Iweyo ukamapita kumaka mvotera chakwera ndiye kuti mutu mwakomu sizikugwira. Komanso iweyo Mulungu azakutembera iweyo uzakhani khate. Munthu amene ati azavotere Malawi Congress Party utenga chovotera jendo kavotera MCP kuvotera MCP. Uziwazonena kuti kaya mumenya nkhondo zoti chakwera pitireka whatever. Chimene mukupanga plan pakadali panopa chimene chichi
iweyo chikoza kusiza kupanga affect chifukwa chikuti uzipasidwa ndalama koma uziona kuti generation yako imene ikubadwa kuchokera kwanu ku family kwanu kasakhala iweyo kayakhala anko lako andani kusogolo kwaza kumana ndi matemberero ndeni anthu akaja moti ku school nzeru samakhala nazo kuti atere chonchi chilicho sima olo kuimba nyimbo anthu osamvera nyimbo zawo kulowa ndale kumango luza kutere chilicho sikufusira mkazi kumene kumango wakana kumango kwada zakazi osaoneka bwino zimbava zimakule kuti zinthu sizimayenda chifukwa chani kuti mufufuze mpeza kuti abale yake uko anali yakongeresi kutoko masoka onse amene akuma nawo chokukongeresi ni mulungu kukwiya anakwiya ndi zimene MCP ja inapanga mbuyo mzaka 30 zaka 30 ja MCP imene ija ndi imene inakhanga kuti yaononga mbiri ya MCP imene ilipo pano ndi chifukwa chake kwesa kupanga umwa kungogwana kutere kupita ngogo ni matemberero amene aja ndi zinthu zina zake kumakha kunazipanga maona ngati zingakwera sizingakwera amene ndifuna ndikuze DPP ndi chipani chimene mulungu amachikonda kwambiri chifukwa chilibe mbiri yoipa nkhani ya malubino amapasi ya DPP ndi makhanuka mbaba amapanali ya MCP kuti aononge mbiri ya DPP mumusanga ina mizire DPP ndakuza kuti nkhani yokhuza na kupha APM anayamba tu ndi Chilima ndi Kaliati koma iniyo APM atamva nkhani meja anamupha Chilima ngati chakwera atazongozidwa zona kuti Kaliati ndi uyu afuna akuphe iweyo chipana panga chakwera ndi chani anangoti anapanga haya azungu ndikupha Chilima ni nkhani zomvesa chisoni nthazi zake simafuna tizikamba makamaka nkhani yokhuza na ifa ya Chilima namulakwira kwambiri bwanji sana nkhazika base ulo kungomanga kwamusekera kundende kena kumutu usangati kuna ali kuti amapanga ndi plan yoti aphe chani ndifanya nampha Chilima chiyambirira chakwera maina kuti aganize kuti ndifanya ndikufuna kumpa mwana uyu mwana uja maina ampasa zaka 5 zimene anagwirizana osati kumupha chifukwa mkozaona kuti ngati Chilima amapanga ndi Kaliati amapanga zoti aphe Chakwera nkhani nali yona kuti Chakwera amakana zoti 5 years jampasa Chilima nyimbo yake ikuza kaya Luisa Sibanda kuti ndani ajera anakumana ukauka ajera diera ndimene napangisa kuti paka na ziko mene zilipo so Chilima anaphedwa imfa yomvesa chisoni chifukwa kuti muone sisi Chilima uja anamupha ndingoponya ndege nkuza khanga kungoigwesa mana kuti afera mteke sana afera mteke anthu aja anaphedwa pena pake there's another story yomanena kuti munthu amene amagwira ntchito amaulusa ndege ija anapeza mpata kuti paka na mathawa ati anakathalira nyumba zina zake samuya kumene kuja ati anakamutengako ndikumalizisa ndikumupha phu munthu uja nkhani yomvesa chisoni kwambiri zikubwera tu nkhani zikubwera tu nkhani zikubwera mayi olusa ndege uja ati anapeza adanga sini sirikali anapeza adanga paka anatha koma ati anakamthamangira kwamkwira ndikumuphati amachita kumenya ndi mahamala anthu aja kuti mwaonesesa ndege kunyamuka amene manyamuka yo kumene kuja kuti zipita ku Nzuzu ndege menje akuti ndege menje sikuti amalumikizana ndi anthu aku Nzuzu hayi anapanga ati chani anakangana panga hijack ino anapanga tingonda kuti not hijack matine kuti anapanga hack system yakuti Nzuzu airport anapanga hack system ija ndiye kuti iwo aja nthamene amalumikiza amene kunja kuno kuti technology ndi chifukwa chake anthu ambiri amaoneka ngati amaziwa koma samaziwa kuli nkhani zazikulu pa imfa imene ja pata amene amakhanga kulumikizana ndi anthu aku Nzuzu samalumikizana ndi anthu aku Nzuzu hayi amalumikizana ndi anthu amene anapanga hack system yakumene kuja ndi chifukwa chake anthu aja anagonjesa ndi nkhani yomvesa chisoni kwambiri anthu aja nafa imfa zomvesa chisoni koma ndikumva dodabwa nazo pano kuti masapota a UTM muli busy kutuka na APM mwayiwala zonna kuti kodi Chilima anamupha ndani kodi Chilima imfa ya ino mukuona ngati kuti mukatuka na APM mukachepesa mavoti ya APM amene atazafufuza imfa ya Chilima nda chifukwa ife tikufuna justice malamu mujamu ife tikufuna of course siri kuti Chilima ngabwere wa moyo ndi anthu ena jesukuti ngabwere moyo koma tifuna tione kuti Rafu Kasambara anafa bwanji Mia anafa bwanji Alani Witika anaphala ni Witika anali ndani nanga fana uja kama muti promise mafotesa waku ujeni waku ntamba nyama uja anamupa nkhani manager justice pamwe sina ndi bwino zinakhala bwanji tikufuna nkhani zimene zijazo zituluke poyera ndio ukapeza kwa UTM sinu zoti ka iwe chikukufuta ndi chani uli busy kutuka na APM kodi nkhani manager zafufuzidwa bwanji aisogolerana wa nkhaniyo ya Chilima sakuyika amba chifukwa chokuti ndrama zimene apasidwa zija takupasa ndu ndrama zipazifuka izi mukambasa kunyuza MCP tithana nani ndenga ndimukufuna kuti imfa ya Chilima zafufuzidwe ndi anthu ena aja tichose ndani chose chakwerapo chisatengerezi bwana apa ndimapanga aliyense amasewera pa ndale kupanga izi kutuka na uyu kutani koma akwakulu this is national matter let us be serious and defend Achinyamata MCPE iyi mukuyika kamera MCP yena ino amene mukuti boma ndomwe ino amene mukutamika ndi kuimba nyimbo ndenda muona so wina wake so ati waimba nyimbo yena akeso akuti boma ndilo mweri I've seen the other guy also wa MCP amene akuti waimba nyimbo ndi boma ndilo mweri brother ukanakhala munthu wina ake nyimbo yosoka na imba fati ndizi sisi zoopsa kwambiri zimene ife zatipasa and we know reason why you are releasing that song yomana kuti boma ndilo mweri
sikuti akulikonda analiso ndi akapolo achabe kuti anabe china chichonse. So akuimba nyimbo yo akuti mwana romwe ranyo ani anaimba nyanya kuti mwaone sikuti akungoimba nyimbo zija, they are benefiting from it. Apanga ndrama zochuluka sikuti akukondana Amalawi ndi kukamba mobwereza apa live maina kuti nditese anthu amene akuchemera chakwera makamaka mukaona kutunda aja amene achakupasidwa ndrama iwe ngati akupasa 2000 wewe uzifunse weka kuna kuti amene akundipasa 2000 wajapo zingati pa diru iyi amene uja kuja ndrama. So tupanga zibwana kwambiri ndikumana kuti mupanga zibwana enafe ku position ngati kunongo ine ndimanguza nitu ineyo ndi mulungu wanga ndamene maziwana ineyo position sikuti ndipasa ndrama sinaje ndrama ineyo ndrama peni ya opposition ndipasa kuti ndrama ndi kumane muzifunse kuti kodi adawa samapasa ndrama komabe ama support APM ama menyabe nkhondo kuna kuti APM apitire chimeche mambangisa njani fe timaona zoyenera kuzisupport. JB uja sapasa ndrama kondwani ngwira sapasa ndrama ndiye muzifunse una kuti mene pali kondwani ngwira mjenda kaka kuti mwana ndimakamba adeka muzi kuti ndikadeti kondwani ngwira uja sapasa kumane chimeche mambangisa kondwani ngwira uja kuti support APM ndi chani akumatha kuona kuti anthu awo ndolepherawo. JB is a billionaire. JB ndolemeratu aina na mene soma muzwa JB mina mango mva JB uja ndi ndrama akondwani ngwira aja ndi ndrama ni mabwana amene ajawo ndeni muzifunse nuka kuti mene ali JB uja akusowa aja fa JB ndi green card ku USA komanso JB ni ku Blantyre kusukuti amango chokera madera ngona kuti basi kuchokera hayi JB uja ku Blantyre kwa machokera geto eni osati mageto amene mukwazo kuti anthu maje chimanga chokazinga ya ndi mafana nuna kuti ali nimbira amene aja achina JB aja koma ukada ba kuti JB uja akusapota IPM akusapota IPM chifanyana waona kale kuti ata chakwera wini bombo katu uya kusandu. So whoever is supporting right now mwana kuimba nyimbo kupanga internet ya achana nkasa aja sanga imbe nyimbo amene aja anatu kwanapo MCP kale ajina UDF moa mukuti abakire au jina tupere muluzi chimena kupanga manyazi ndi chani kutenga guru lake kupita na ku MCP anthu akungokana imene jandi sign onna kuti chipane chandi cha kuchifuna iniyo mapano mupange po yanu ya online po munene kuti mgwirizano UDF UTM ipange mgwirizano ndi UDF ndi DPP ndiye munene kuti UTM UDF ili kale pa mgwirizano ndi MCP muone kumene kuti apite mavota ambiri anthu sakuifuna kongresi nchifukwa chake UTM chatikamane nazo kuti apagwirizano ndi MCP akukanatu why reason why akukana akuziwa zona kuti anthu sikuti apa vote so UTM ija yathera pompa ya UTM ija yata maka chimene chokhumudisa kwambiri pankhani ya chilima ija sakuikamba kamba ndiye yatuluka so yekuti kali yati amafuna kupanga zakuti nkhani meja anthu atuluka tu madolo UTM ena nimuna simukuziwa koma anthu sakukamba madolo amene akanatha kuipanga boost chipani cha UTM ndiye ukachika kamera chipani cha UTM usala kuweka uyiona UTM amene sakazikire meneja ndipo sachedwa basi pakubwera ka breaking news masiku awiri atatu awa pakala breaking news inake mukhale pompanya nakuzani kuti within 10 days there will be a breaking news. So that breaking news is near, it's close. Ndeni zapanga screenshot za kuti mzeni kuipa nakuzani kuti chani social media ndikati ndizipita bye kukavota mwanzeru osamwajangala tisinthe dzikoli ndiratu kuti zinthu ziyende bwino ndapita goodbye.